Saflar dzardzaq-awr ghaq yawshuif yurgeuf-eu aryamq, gaq-euq aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, aqkaqzaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yagaq-awr, Yeqsur-anr siqnya lar-eu uqtaf, kakhof-eu jeq za-eu gharduq mae. Khoer uqtaf, saflar paw huiqlar manrlar-eu gharduq, saflar dzardzaq-eu jeq mae. Iqnan-euq uqdzan-aq, jan-eu jeq hawr-eu siqnya-eu jeq tiqkawv lof-aer zmq-awq laer mae. Iqnan aqduimaf ghaq yurgeuf lar-eu yaerbof ardeuv-aq, Hawrseq deuvma 4 deuvzaq 6 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Ngaq-euq tsawrjeuq cawv-ir-eu-aq, ngaq-anr siqnya-eu gar tafler-eu tsawrganr tiq-eu baqdanae mae. Nawmaf pirma geuf-eu deuq-aq, ngaq nae maeq-euq dawqdeuq pyeuf-eu tsawrganr-anr byaerdzae-euq mirnae, ngaq-euq pirma maqpar ngeur mae. Miqyaer-euq zanrdawq khofdawq-anr nawmaf byaerdzae-euq baqdanae, nawmaf-euq zaqdeuq uvdeuq-anr ngar maqhaw caw ni byaerdzae ma laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir maernmr deuq-or, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu deuq nae bof-euq aqdui nae gui-euq yaerbof ardeuv-anr yawmuiq-aer hawsher. Ngaq-euq tsawrjeuq cawv-ir-eu-aq, nuijan teq-eu mirnae cawv-ir-a laer Miqyaer khoerlof-aer aer-eu maqngeur-a. Aerkhawf, siqnya-eu tsawrganr teq-eu mirnae mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, nawr nawq-eu nuijan khoer nawr siqnya-eu jeq naeq-aer tiqkawv lof-aer maqzmq nar-aq, nawr huiqdui dui-eu nuijan anr-eu khawf coqdzae nya-eu mae. Jan-eu gar nae maqsiq nya-eu khoer-aq, garma sheuqbanq-awr gardanr maqtsoeq-eu mae. Teubaqda mirnae, Miqyaer-euq yaerbof-anr siqnya-eu-aq, aryaer huiqdui dui-eu mae. Aqyuif aqnyir maernmr deuq-or, Sanqpaq Yeqsur bartirsaq mr ghaq-euq nar-aq, naef saqdaq aqyawf-anr bawrtsanq bawrdanr-anr murjur jur-euq gar haw-awq. Lurkaf deuvma 3 deuvzaq 22 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Khoerngae, yawshawr saflar khaqkhoeq lof-aer dur-eu lafkhoer, aqyawf-euq khoertav zafkale-awr, mq-anr nae tersar manr dovlef-eu, Nawr-aq, ngar zawr gaq-eu ngaq-euq zaqyo ma. Ngar nawq-anr nuikhanr shir duidui mir-a laer aer-eu mae. Khoergar nae nar-aq, naef saqdaq Sanqpaq Yeqsur-anr tiqpov taef-aer murjur jurler-euq mae. Khoerngae, murjur jur-eu ghaq oe-awr aqyawf-anr aer-eu, Nawr Miqyaer-euq zaqyo ngeur nar-aq, khaqlo heudeuq-anr kaqmur pyeuflar laer dawq bif-awq laer aernaeq-euq mae. Maqtaeq deuvma 4 deuvzaq 3. Sanqpaq Yeqsur-aq, khaqlo khoer kaqmur bipyeuf ir nya-eu nuijan anr-eu mae. Aerkhawf, Sanqpaq Yeqsur aqyawf siqnya-eu tsawrganr zmq-euq mae. Tersar khoer Miqyaer-anr nae oe-euq maqngeur-a laer aqyawf siqnya-eu mae. Aerkhawf, naef saqdaq-anr nae oe-euq mae. Teubaqda mirnae, Sanqpaq Yeqsur aqyawf yaerdawq-anr nae heulof-aer aerkhof naeq-euq mae. Tsawrhaqzaq-aq, dzaq-eu jeq-eu baqdanae taef-aer daefnya-eu maqngeur-a. Miqyaer-euq khaqmae-anr nae dovle-euq dawq yawqdawq navluf-eu baqdanae daefnya-eu mae laer, yaerbof-eu lafkhoer boftaq-euq mae laer aernaeq-euq mae. Maqtaeq deuvma 4 deuvzaq 4. Khoerngae, naef saqdaq Yeqsur-anr murjur tiqpov par jurlar-euq, aqyawf Yeqsur-anr uqduq tanqnymr nymrma-euq khaqboeq-anr gordzaeq dzaeq-eu tsanr nae cawqka ghae-awq laer aernaeq-euq mae. Aqjeq mirnae aernar-aq, yaerbof-eu lafkhoer boftaq-euq, Sanqpaq Miqyaer nawq-eu gharduq aqyawf-euq mqtav ghaqkhaer-anr khaer-awr, nawq-euq aqkuir khaqlo-anr maqbi gazaw ni, aqyawfmaf-euq aqlaf nae nawq-anr ciq taef-a laer aertaq-euq mae. Maqtaeq deuvma 4 deuvzaq 5-anr nae 7. Naef saqdaq yaerbof maqngeur-eu jeq-aer zmq-euq mae. Aerkhawf, Sanqpaq Yeqsur aqyawf yaerdawq-anr siqnya-awr, naef saqdaq ngaeq-eu khoer maqtsaq nya laer siqnya-eu mirnae, aqyawf-anr aerkhof naeq-eu, Nawq-euq Sanqpaq Miqyaer-anr murjur taqjur laer yaerbof-eu lafkhoer boftaq-euq mae laer aernaeq-euq mae. Maqtaeq deuvma 4 deuvzaq 5-anr nae 7. Teubaqda mirnae aqyuif aqnyir deuq-or, nawr maqsiq nya-eu lafkhoer maqya can-a. Nawr Miqyaer-euq yawshaef maqjav ni maqcan nya-a. Miqyaer-euq yaerdawq-aq, Miqyaer-euq yawshaef mae. Jaceuq-eu sanqbof deuvma 119 deuvzaq 105 lafkhoer aer-eu, Nawq-eu dawq-aq, ngaq-euq aqkuir-euq gharduq cirkhmq pyeuf-awr, ngaq-euq garma-anr yawshaef pyeuf-eu mae laer aertaq-euq mae. Siqnya-eu jeq-aq, nawq-anr garma shardanr naeq-awr, zifdan ni bighae-eu uqtaf, nawq-eu nuijan bi lanqlar-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, nawr siqnya-eu tsawrganr teq-eu nar-aq, nawr nuijan arnavni anr-eu lawkhawf, maqngeur-eu jeq-aer zmq-ir nya-awr laeq-ir nya-eu mae. Aerkhawf, siqnya-eu baqdanae nawr uvlanr-eu lafkhoer yawdaef daef-awr, ghaqler-eu lafkhoer hawr-eu yawtsaq yawdawr lafkhoer yawdaef daefnya-eu mae. Teumirnae ghaqkhaer Beqtuvluv nae aertaq-euq dawq-anr noeqkeuv-awq. Heulof-aer aertaq-euq mae. Khoermirnae, nawmaf khar ghaenya-eu lof-aer laejae-awr, jan-eu jeq-anr yawmuiq yawdzaq jeq bi lanqlar-awq. Yawmuiq yawdzaq jeq-anr siqnya-eu tsawrganr bi lanqlar-awq laer aertaq-euq mae. 2 Beqtuvluv deuvma 1 deuvzaq 5. Nawq-eu nuijan hawr-eu siqnya-eu jeq tiqkawv lof-aer zmq-awq. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf guiqlanq shardawq-anr tiqkawv lof-aer ngaeqcaw kar-eur. Ngamaf-anr gaqdui dui-eu Aqda Miqyaer-or, nawq-eu yaerdawq ngamaf-eu saflar-anr dawvbyan naeqlaf-awr, ngamaf jan-eu garma sheuqghae naeqlaf-euq mirnae guiqlanq huiqma. Ngamaf-aq, maqsiq nya-eu tsawrhaq lof-aer yawdaef maqdaef. Maqngeur-eu jeq-aer garma maqbi sheuqlaeq. Naef saqdaq nae murjur maqbi jur. Miqyaer-euq yaerdawq pawnae ngamaf-eu nuijan ngeur-eu paw sheuqghae-awr ghaqkhav ma. Gardzaq garkawv yawqjeq navluf-anr ghaqler-eu ma. Yeqsur Kali tsawrmyanr lafkhoer nae shar-eu ma. Aqmeq. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan saflar dzardzaq-eu gar aertaq-euq, aqdui-euq jan-eu jeq hawr-eu aqdui-euq siqnya-eu jeq-aq, tiqkawv lof-aer ya zmq-eu mae laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui nuijan arnavni anr-eu lawkhawf, aqdui siqnya-eu jeq, siqnya-eu tsawrganr maqanr nar-aq, aqdui garma canlaeq nya-awr, aqdui laeq-ir nya-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqjeq mirnae aernar-aq, aqdui siqnya-eu khoer-aq, Miqyaer-euq yaerdawq-anr yasiq nya-eu mae. Aqdui Miqyaer-euq yaerdawq-anr siqnya nar-aq, aqdui aqjox-aer yajanr-awr, aqgeu jeq tsaq nga laer, aqgeu jeq Miqyaer-anr nae oe-euq nga laer, aqgeu jeq naef saqdaq-anr nae oe-euq nga laer, aqdui tser mrnya-awr nae, aqdui tserpav nyalar-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, teumirnae siqnya-eu tsawrganr-aq, Kalizaq-eu daefzir-anr nae aryaer huiqdui dui-eu jeq pyeuf mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, khoer-aq, Miqyaer-euq yaerdawq-anr duqyawr ni yawmuiq-aer yasiq nya-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-eu khoertav nuishar of-eu jeq javluf-ur. Aqyuif aqnyir heugar narhaq luf-eu deuq, aqsurghaq Sanqpaq Yeqsur Kali-anr maqha geuf haw-eu nar, Sanqpaq Yeqsur nae nawq-euq iqbax bi pidzae-awr, nawq-euq Sanqpaq Miqyaer bipyeuf lar-eu uqtaf, nawr kakhof-eu jeq za-eu gharduq, nawr tiqdawq jir tiqdawq heugar ngaeqcaw nya mae de. Sanqpaq Yeqsur-aq, ngar iqbaxzaq pyeuf khawf, ngaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, dzeurlaf ngae 2000 khof-anr mirtsaq khoertav oeka-awr nae, ngaq-euq iqbax dawqtawvluf pidzae-eu gharduq, darkawq lafyaq khoertav bi tafsaef-awr, 3 nan nar-aq, shir-euq garnae ghofdaef lar-awr, nymq mr daefluf-eu Miqyaer pyeufmae laer ngar jan ma. Sanqpaq Yeqsur-or, ngaq-euq daefzir lafkhoer jawrle-awq. Ngaq-euq Miqyaer pyeufle-awq. Ngar Sanqpaq Yeqsur tiqghaq-anr taef-aer ngaq-euq Miqyaer laer uqduq tanq ma. Shar-eu deuq dawqtawvluf, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr nae shar-eu ma. Aqmeq. Nymq mr nawr Miqyaer-eu zaq pyeuflar mae de. Daef davlef-eu maeqhu paw, Yawshawr Saflar nawq-anr sheuqghae bosav mae de.